Azul. Salam Ṛebbi Nnbi fell-awen. Bonjour, salam. Lḥemdullah. Aql-aɣ nettuɣal ciṭuḥ ciṭuḥ ar ddunit. Mbeɛd imi i nesɛedda yiwet l'opération iṣeɛben. Mais lḥemdullah, aql-aɣ nettuɣal ciṭuḥ ciṭuḥ. Bɣiɣ kan ad sellmeɣ fell-awen, wid aɣ-ittabaɛen, ad ṣebren. Ma yeḥya-yaɣ Ṛebbi, ma yura Ṛebbi ad nernu kra, ad nuɣal akk ar tidak-nneɣ, ar lemtul, ar isallen, d wayen nniḍen. Sslam ameqqran fell-awen, anda tebɣum tilim, u mebruk lɛid-nwen alabuḍ.